nainde bwairire biyo mwancho murigeria na kwariganire ase chiriboti chechi sesato obutuko bwa rero iritariane neri na mura. Abamenyi pensemo ya Bumurenda imeye kaunti ya Bonchari imeye wodi ya Bonchari ase kaunti ya Kisii nigo baburiwe ko bamaiso na wetangane chinkwana chiabarai abo bakurige birugo ao anene monekero torucha sobochori obonene nigo baburiwe wetanga kwewe chibesa sogosario murembe boigo no goita abamwabo amu bitagashira ncheka nyora Yesu asamo singira ya inga makongo tutabware kende obogo tubwarenge minto bande na baramba kubwanganka tuagoteire njireko namatanga yoko moenia sera kwambuka umwaga ase kenyoro kya Bumurenda ime ya Bonchari ase county ya Kisii nore nabo nigo libereria siasa agendera kubwatanse ase nsemeyo abwaso yokoriye kerogo kyo bobunge ase bunge ya Bonchari omungina Doris Donyaburi uyibo igoro mo women rep we county ya Kisii nigagendera gwakerwe koko ase nsemeyo abwase nera ira libagarine na liogosira amateyo yo ntomano mongina yo koriye kerogo kya Bonchari urasa basanja gati na boto sabanya sakoro wanjoko ya wa mama ni wengi round ye mobu na ntomanege toro kia egocha na bana leto ko tomayo na bana marago toma sama sane barikoro lakini mungu no ga mweta de to toma kera asa marigari bali na nawa igona toma ege toro kia kia mabera ri mwaka Samuel Simon de family ege toro ge chingichiro bu sano mungu na Doris Tonya Toto na ronto mawoja de family pole asaya naende onge toro ikyo nge family kinga kyeche chioni gobona bamenyi bensemo ya Bumurenda babuliriwe ko bamaiso na gwetangane chinkwano chabarai abwo bakoborie ebirogo ase chinsemo ao one wancho goteno kuborie kura igaba ejya ko bagende diago salia mo kutano wa bande onyo mu ontorange ni mo kutano tari ero support igago chio omo iko jiro mo be igama yegene na nyale bole na bakonya watu na yake okoro kwa sidio bumwa bera sore oyo okurangiri mukutano gendo chikura kibangwe akabeja abantu oyo koira na roja saa kama futa atugambere uzomorwa abali muna barabu woti batigiri maega abwase bagendera komo chiege kole kyogoitwa kwa bana babere kyo kya babwangoiga ikiboigo kigenderete koleta libera litindi ase ensemo ya Gusii mangana ina barokana anda batete mirande mbenge samo basi muche ko refill patito enda kunya ukagirana kero cho monwa ogo atora mangana tayo nayo kweragereri sete truth yabe ka bantu biya bana bali nabake na oranyo nayo kweragereri kero te mukwana omanye kero mwabikiro omanye serikali nkumanyere gwango yatukoni matu bakurware abandi baruchise muchinde bakora obusari mwababeka chinyomba bagera bacha koleterera nono yutare ko tukoro. We are condemning that act on a very big shame and all that we care na gatoske abana bake like those children 4-5 years we are still mourning and then turkolera bosa ukatolene sababu egerecha ko waikera amaene balia umaene bo chakoroka ingo ripoteria Ensoko TV kurwa sekenyoro kya Bumurenda imeye bunge ya Bonchari county ya Kisii ninche enokugichana Mosinto Onyambane abamenyi abo bagutumeke para ekubwatania Lionyangi gocha Bunyunyu ase wodi ya Bugichore bunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira nigo bagokeire gitambukero ky'umubungo bo Steven Mugaka aso kubabekerera mi eyegendereta sobwagachi bagukwanekerekyo nigo bwakwanira makongu konya bagwetera ekere bare yo yarengembe mono
ebare iyo ekerera erenigera chikubwatania ekaunti ya Kisii na Nyamira ase bunge ya West Mugirango nelia ya Kitutu Chache North. Nase daracha hiyo egendrete kobage korosigwa hiyo gocha kubwatania epare kwagachwa yerami kubwatandio nyangi gocha bonyunyu ase wodi ya Bogichore bunge ya West Mugirango imeya Nyamira ase pare kwagachwa no mubungo West Mugirango Moske Stephen Mogaka aigani gabamenyi bereiro mogokobo na kweranga nigo konyora banyorenga kiengongu asobo sombi anene mono keremburego twa nekerobo tukoboro Asamarieta na bino yaro no motuleti ndekorwe charachangi sublocation njere yato chandira matuka mange korubu Gitutu yaikera bonyangi yaerero korwa konye tobwate mechando togo chikoenda gochia ntobwati asitogochira kinigo Steve Mogaka mochumbo ito asa soirio koboke pale toroche yaerire kiagere taracha toroche no bagendrete konyiagacha ngatiye pale korurio nyangi gochibonyunyu goikato nyoro bosombio buye gekogere pare yato chandira matuka mange abantu nyana karocha kamuna mukaroche gae abantu bagure mi bagotoka bakwete ime orende twabeire no mogoko ng'etarache kayabeire nto twara omorembe bono no kore mang toreme muntu tware goeta nyambo tuko njasa marita nkurkurosiri ni kemuto John korwase kenyoro kia Murara na ira nerio mwesimi wa Steve Mogaka ngambia muna soko tokonya singe nje para konyora yato chandira bane bagukwa medira chama chacha igoro twabakoba nonye no kogende chiro twakwa twatiga rubonyunyu eramu tokomwira neringambia mono endira igasinge twatwarira Mogoko bagukwanekere kioni go bairane irimbia mono mubungo West Mugirango Moske Stephen Mogaka asoko babekera herami ntangani ase bunge ya West Mugirango ase kegetambe bone iga batanya ko bakororera mieyo ase bikono na rorire paga ya bonyunyu na epandwari ya Gitutu era bariete yakorekanire stiwe nto twakwano mwiseke gwatonyora gwatebene bare ko yitabukiore na ndiri kweba kwirani president yeto mbiamono kiage segese pare njanya konyurwa na ya nyuru bono nigo kobomo abakwani abo baereire nga nigo bakwiraniria mbiamono boigo murai wenso Moske William Ruto ase okwene kia magendero gochicha ange na sobo eramu nere tana gwetara kini aitire twairane Ruto mbuyamono kiaro wetirie eramu yega tutana korora gese se tobiaru Asamarieta nkoro kujudi nyamukami ngwakira omochumbo ito Steve Mogaka nambia mana abwatanirie pare kurubuo nyangi goikanyamira bano gaenda Kisumu na batokonyara tokaenda biya sana aya na maenderera maya pare ya to sumbuire chigari chigo kwama chidaracha gari cha skuru nchiri goeta akibone gantole no Mogoko bachakire daracha bwo nyangi ramye ikire nende tutaiteike bonyunyu bwate motobo Kisumu na Nyamira eye nere herami ntangani yanyara ko bage kubekwa ase bunge ya West Mugirango maiga yeke getambe ase bunge iga konyora yebiruke magendro ne mono asa mangana ye para norigeti mega yane ne pare ko bwatani korwa sensemo yario nyangi goikabonyunyu hiyo gendrete ko bage kwaga chwera che ko bage kubekwa erami muna kwanyara ko bago koigwa abamenyi benseme bago kire getambo kire ngo reporteria Nsoko TV korwa ase wodi ya Bogichore yotoke bunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira Redera Nyariki Stephen Embunde nabarai ao nigo bagendete kugikiria ogusigasigigwa kwa baunchorire meyo mocho bosongo anene kurwa sebaria bagwikirania obochenu imeyo mocho bosongo bamanyekanete buna Green Army umona siasa Jimmy Momanyi noyo bwanguiga asogokwana asa anyarakobaga kogania abangina bali gwikirania obokoreri obwo koirani gwali marioka nonya nabo niga mochiro burayi bobe imeye county na kugania kubwatesiwa koreta amaunchorerio mbio muno abararia asiribaga igoto no goichano konene mono ase ebintu bigokorekana ase Kisii county ya itoga bono iga Kisii county ya abantu mbaro simbarati oyore gavana ya Kisii county orora bana bagusina ba pota barenge gusiniki barenge ngana bunga green something bagendera tagoita abantu abante town yaito ya menyir no bwoba omuntu agocha gokora biasara obwato bwoba
negente kenene echabwe babwata bagasangiriri bakabeka isikari ya best ready etotagete kobatenga bayerusio immediately totarakora maandamano amabe mono arabaise gosaria town ingima boli no bochafu of the first matrix kobeko bochafu county asa abantu bakorwa bakona chwe bango gusangiriria kubeka isiko je omuntu ogokore biasara boli no bosokwa banene sana nga simbarati namanyete ebibago birie gasibi gokora aba etauni ge kwabusu ne mete ya makombe abantu aba bagwita abantu ne mete ya makombe na arokonyora babogoreti bakonya gwetera undi etauni baso buno bago bone koboringa abantu nabali bakabusire etauni yarenge ndabu naibachiete naende karokora taya abana be bibago wacha kobaega singa bono na yabarendete gari etauni ayokore ndune bago mumuroyo simbarati. Stop these things. Ingo saliole enchero mogusia menyete mogusita menyetigo. Naende nkobolinga inua bafanya aba menyi babo songo nabanya biasa. Mbora ayana ara matunda mokonyora itwe biboko kabisa nalimora amanyenga ogotengero gotera nganyarebe netaya mwakere kura. Elineri tunde elimo mwanya waliro goitwe iboko na kobekerwe ubi asemoko le biasara. Akera chimi ekura onye mutagete 2027 kisi era amboke obugabana elinde mororo buya webangeri mokorwa. Lakini nyo mutagete abantu mara mali gusaidi onye mogo itu first tamu kabire second tamu ngigo chako. Ngo itumore kabisa naende none biasara mogo sieki gukwarasima. Ekiagere ubiri ya umuru wali pest ready isiko elige minetinga no mumurondo yokorokwasa nyago itwe biboko kabisa na no muntu mufanya kasi umanyire eline minetinga bono etamu ya kabere igokora mami upara igoro gwako iboko gwamaya gotuku kwanda buho no agole na mukao gusekole na mukungu kole no mugako hone bina bimogo gwakera chikura 2027 na abagwoniri more to bochabu bolio ngwa batatinga obonyira ngocha bole town andamane bwachire to borusio mapema abantu baito momenye muno mugusi osigete culture osigeto muntu mwabo utalwitera manyinga jaina ronko bakaneria momenye morengerere dina inkimo kora uchimutu nende bunenchere yamo yokorendeke usi negekoro kyomugusi nigori tukuria rero ababwatani bekyombe kya mwanya getinge Heritage Council bakwariganiwa use bakoragwa n'umunyagetumbo bo George Nyakundi niko bara maigerio y'ekingenjo cy'umugusi nabo igoro y'ubugayani asabaga kanabangina imeya matieko ewodi ya Bugusero ebunge ya Kitutu chache South county ya Kisii nigabo banyora maigerio bayagokera na kurieira kugenderera kore kukerwanirire kegusi na kurenda ebimira by'abagusi. Abwatani bekyombeka mwanya getinge Heritage Council bakora no munyagetumbo bo sa George Nyakundi nigolo sikurerero bareira maigero y'ekingenjo cy'umugusi nabo igogoro y'obugayani asabaga kanabangina imeya matieko egodi ya Bugusero bunge Kitutu cha South county ya Kisii twa butire nabaga kanabangina bakorwa ensemeye ya Bugusero ase tuwagambire amangana yokugayana na kubwa mono egento gekorokwa na traditional dispute resolution okugayana kwegenka twanyorire na eraini nere ya butogete ekero ya butogete tokanyora na kiro muntu ochire kobwaye na bono tutaete koleta abantu baito buneke ombekia mwanya getinge Heritage Council tobaletamo eindo mugusi asikwe ekiagero mugusi no muntu mungaini ukwanekerekyo nigo mugaka otenyo gendi aborira bari bonse bagusukia chimbebe basikorobe rwabamwe abo yonari kumanya abantu baita subungi bwa mangana abantu baito muri bamenyete chimbago ime yonari kumanyira ranye gutake tushirigesa kukiao ayebera chimbago ime to basakurwaroro na ndo tongira so tagete no musinye ka karagwanchire
onyoko bo muntu omuya buna inche bono iga igonko gotebia otongira ase otagete egere osirigisa gukiao na ori bara aba bakono gusukia egere baita abana baba bakura abanda baba bache komenya ase ng'aki egocha kore nare kugani baigo nari kwanikire omonto asike oroboko n'oyo omwabo ori babibekene komoto okore amate yao amo ne kenyero kigima aboiga sensemo yayo mugaka bwegekora monguru nigagikeirie ebikorwa bya ekinyomo kitancheire twanyorire ng'ambaka esokoro yanyoririe omocho koroyo omwana ng'aki omwana oyo ararokwe tari chisokoro chioka twanyorire ng'a nonya nabang'ina koro nkweringana ribakara abachokoro babo omochokoro oyo onyori ng'ina koro omwana mpaka buna intwe abagusitwa sinyiru ng'a naki omwana oyo ararokwe bono minto mwamogusi ekegori eke giaito renda chinywomo rora omonto okonyoma tari gesaku kiaino okonyoma omonto bwa egesaku kiaino nkobiarora omwana otabwati anwani okore kaine mpaka noe nerong'i tamanya gosiba oranyora okororia esibu magega ase egesaku kia omogusi bono kiaboriwe korenda chisiro isato chionsi chia omogusi omogusi emanyere ning'o ng'ayare naende ng'ayagochia eng'encho yaye egesaku getatateiri getaegereiri gwetera okorenda chisiro isato chiri chigochigotenena egesaku ikere obotenengu omwando n'obogambi iga egesaku gokera asire goika tokore omochikegima torende chisire chisato egati abo banyora maigeri ayo boigo nigo bairanire mbuya na kogania abantu bonsi korenda ekegusi ense yeito yagusi yakayagira ase chinchera chinyinge naende tari busaigo chera twasomirigu rero nase eng'encho twatigete emira yeito chinchera chaito chiomogusibu na twarenge gokora ebinto ebinge twachire isiko y'amachiko y'omogusibu narenge kamoranje minto munyagitinga abamotorigerereti korusi kogaria moinyore omogusibu narenge gokora omogusibu n'omonto orenge bwa masikani twari kobasaba mwanyagitinge koranche muiranega mogende gotosemi mono erito nyare konyora ng'aki torabe tugwetena nono kora abande nare gusaba abana baito komoranche komotagete konywoma etera chinjere chindonge nari moranyora baswati abaya bari moranyare komenya nabwo eri obogima bwaino bogenderere ana mabundisa amaya twanyorire kumonyagatinge batorenteire tujikobundisa chikanisa nawe gebinyoro Kuripoteria Ensoko TV kuroiga matieko ensemo yebunge ya Kitutu chache South County ya Kisii ncheni gongoro kwa Petuel Machin chingaki ebikole by'obusamba w'ekisukuru bigenderete kwenekiwa ase ekisukuru ao nigo kubuliwa kwarurwe gukyase abayibuli gukwanira abana babo igoro y'ekemira ky'omugusi ekigegukwana igoro y'abaria bagosamba chinyomba kagukwana ase abisiaye nigo morokyo monene bw'esukuru ya sekondari ya Kirongorori Daktari Peter Nyamoko aboriri abayibuli ugochia kwarigania abana babo ase enchera y'obotoereru erio abana babo basibuke ase okubaerere emechando eri bagwetera oigo nigamentire goteba buna ase ensemo yabo aborokia bakorire aria baganeire gokora na kuboria abayibuli goikerania ensemo yabo ase okorotota abana babo kagukwanira eng'ane y'obusamba bw'ekisukuru nigo omworokia omonene bw'esukuru ya sekondari ya Kirongorori Daktari Peter Nyamoko ababorire abayibuli gukwanira abana babo naki ekemire ky'omugusi kegoteba igoro y'ogusambwa kw'enyomba sekuru kale omonto kale gusamba enyomba muneyo obonyansi boli bwayire ebintu byayire nini korora mwale muna abantu bakobimba amagoroga batambuki buliri omonto obimba amagoro iteka amaira omonto gwanyora okule n'abana tubaletere ebiche muneyo bamanye na ali ase sukuru nosobo edomu eli n'omwabo ebintu by'abana bamwabo nobireime ebyaye nobireime ekera okeke biritiga osamba chilana njire chikwenda neng'ana muneli n'omugusi minto mwanyagetinge mbuya abantu baitu bayemanye abana baitu batebigu tutigane ne kitogoro kobo starabu obonge mpaka tokwobo abana baitu mpaka twasoka kobatebe bamanye na bintu by'omwana omwaba ali esukuru bawana ko bisika bamanye na narenye nbya mbi wana tosiku bamanye na amali muno mogusito bwate ensemo ya mali etu ni kisukuru ekitwaro siria usi kagukwana ase obisi ya ime esukuru eyigotoka ase sub county ya Kenyenya county ya Kisii nigo Nyamoka atebire bunanere buya bibuli kuchia kwarigania abana baba ase chinchera ky'obotoereru buchibo mutimo komotambe ogocha ng'ane eli ogochana n'omwana
ndimoko igora tange report form tange fees balance tango nini ngaki wakora bubeiga omwana awaswa no bwoba asomochi nonyo bwate mangana mwayo cyo kugamba nere baadaye akotebi goro yesukuru yaye ayande abo bisiara agero cyo gotokonya muno moiboli mwana olibona okwobwa ora ochitaganiri okwomoyo kwanyara na ebisete rumu mali asensemo yabo bunaborokia nigo banyarire konyakora boikeranu bunagotwerera gosenyo no korara kwarara oragire to musaja boli oragire to kanda korara utamete umwana tarangire ikimesa nerashiriki ase ndagire ya morogo bororo mwana ngakiale nyaye maiso molige ngaki yakwa baliri amaiso omanyana yaye wekegendo kirega bono tutegeta abana chinyombe chetu bale freestyle totigete chinyaroka kimba mura kiroyo makole byaye boigo nigamentre goteba bunanere buyabe buri korokereria abana babo ebitambukiro by'ubugima na gwetanga kurwase bikore byo gutaka komenya ubugima bataraikera batebi tovotiero gatia oyole skuru no yotali skuru oyole skuru yoboroso yole skuru eskandali yole skuru university bata ko yoroboroso arrekane mno olwe university yole university minyo yole university atakorrekana mno yolikirwe gasi atakenya nera rundi nyanende ngayaru tekonguso mwano ancho mwana siasa fulani oyo nano kwara sotanya ko mwara sekyo ganeretia mwanje omwere niga nyamuka benekeiria abaibuli basa gutwara buba bonde bwensi igoro y'amasomo y'abana babo anena ubabwa toko gukinka somutimo komoke kubwatekana nebikoro by'ugusambo gw'isukuru amono bali babwata abana ase form 4 nditawese kwa bwana senjo mwana ichakange chi wiki ngima mare after mwegansa na igobana opotesire sana tumna balimu twakole kitokonyara wakishana syllabus yaikire asiyabangire goika asetamwe ya kabere ko reporter geta Senigen Soko TV inchete tanapo rinaris kama no mawakiri Tony Muturi nigesokirie na gusaba abarimu b'ekisukuru batwara igikarona aborokiwa eri kumanya imechando bagwetera eri gokeania emerero ase kisukuru. Tony Muturi kagukwana wetera senchira yesimi Nensoko TV nigaicane iri gusambwa w'ekisukuru cya secondary cya Nyangoge amoneria yakura ime ya Nyamira. Asebo igasemiri abaibuli gukwanira abana babo litangani magega bataraikera abarimu. Nigo Tony Muturi asabirenga ewizara y'ekisemi aiga Kenya enyara kobage kwimokerera igoro na korora imechando erase kisukuru kubwa koleta chikomiti chiria chimanyekanite nga task force echo chikororekananga chitarakora kende. Samalieta ni ngoro kwa Tony Muturi njino muwakili aende tiangire bageri gukwanira bakusiba minto bonsi kubwatakana na mangana yemerero yarorekanire yase kisukuru cheito nando bwango iga kurunga ketu abatu mangana kuru ensemo ya utumishi academy njo mwisoni twarora kuri ito ya Nyangoge nyanyari tukonya oranga dormitory ya Sambiru ibintu ni abana bange bikaya ande so kubokera ko igoro ne skuru ende akura kuro ali West Mugirango ne nyanyari tuko hekoya igongo saba abana bali skuru bonsi abalimu na bayibuli tubwate responsibility yokuigere linki ngaki abana baito bameta skuru cheito naende ekeronyo mochando no raroro yatori ngatukonyara oyo ringoria asabantu bana nyari gukwanirana naliyo twamanyaso mochando yore twaliya machibwa aya naliyo tonyora abana baito batwara libaga yo gukorora nga babwati solution buchase mochando oyo banyari gusamba skuru naende genteke tangani keri tigamboli abana kero muri skuru mochando abeire bwana na abalimu babo batega so mochando nakitari mutagete mochando yurigere na abalimu na barawo irakinga kikinene gotegerera abana baito tomanyanga kiyo mochando obonorori nandi ngakimukonyara kuyo resolve naende ngwanira abayibuli ni numura abalimu abatangani babana mubwate responsibility yokoranga ki abana abakolerwa mosikini gosukarali merememia ase waziri wizara ya igisemi
lakini tuko bolinkelinga task force chie tukose ko village kamati chikona kobeku china kulingolia mangana kukoreka na chiskuru nchirigo chachi akole merimo ya boronge ekiagara ichirinchiro konyo chiabe kurumaga chialigereiri chiarosi report chiawo na report chine chingia so bali twachirigereiri na chibwena zakoba implemented na lichinyari ututangira emebosa kaneka kabunye yekere abire chiskuru siwa weke bo kandake na ku kwakinire bikoreka mnebiga byo gusamba kuimuke keboko tari solution uchaso muchando lyo asabana baitu ngaki yabono ikego lito bwata bono nkebwento kokwaneru Abakenya bali balinga sense ya South Africa abo barusitwe nseme yo kubwatekana n'ekisegi ekicyatubwete chigokorekana sense yo baganirie serikali bakubakonya konyoro bwene bwabo anenase okubaye bibande n'eki certificate cyo kuiborwa naliyo nabarabo baramenye buna abakenya bande ukwa nasomukiyo Nairobi isiko yekyabisi cyamangana yekinse cyesiko abakenya bo nigo boigo baruro kubolia kwenekia emibere y'abakenya bali basirite amagima ba sense ya South Africa yairaniwe mense ya Kenya asesiko yabo yo moerio. Abakenya baria banyorete ugwakwa kubwatekana n'ekisegi kyanekiwa ase ense ya South Africa barure okuboria gochya ase eserikali kubasira n'ekibese ekyo kirakikubakonya kwiranerera obugima bwabo maega yogokonywa na kurusigwa ase ense eyo. And we are here on behalf of all the repatriated citizens to thank our government for making the repatriation process a success and making sure we are home safe. And we are here asking for a handshake with the Council Committee of the Senate that as Honorable Cherargei stated and asked for a statement on regard of the how about of the people who came back. So we want a handshake with the government that they will help us integrate as soon as possible because we have very urgent issues to be addressed. And we've already addressed our diaspora offices and we are waiting for a meeting with the PS. So we are looking forward to know how are we going to go about with any funding from the government that will help us do what we are supposed to do. Abakenya abo nigo boigo baburirie serikali kuba certificate cyo kuiborwa ase batebire basinyirwe kuira abana babo ase kiskuru kubwatekana no kuborwa kwa masakarayo. The major issues of concern include birth certificates, allocation for the children. All the children who are born in South Africa do not have birth certificates. Very many others came from prison, Lindera, without IDs. We also have cases of some of deaths that happened. We want those bodies brought back. Watu wengi wameacha watoto kule na wengine wamekuja na watoto wao hapa. Tunaomba serikali kama itaweza saidia kwa sababu there is no way utaleta mtoto hapa out of nowhere useme eti anataka kuendelea na masomo. You need that letter yenye ita indicate vile utafanya way forward. Boigo batebire ababwenerete konyora obosemia kurua ase abamanyibu borwaire bwebirengererio ase batebire nigo bagwetera amakongo kubwatekana na ali baroche. Ile muhimu ambayo sisi tuko hapa ni muhimu ni kazi na ile muhimu ni pesa. Ya kwanza mimi mpaka sasa hii Mungu tu ndio anajua shida yetu. Mpaka sasa hii nashinda hapa Nairobi. Sikupata nyuma wala mbele. Muhimu sasa ambaye sisi yote tuko nyuma, wengine wako mbali wajafika, tuko wengi leo, tunashukuru Mungu. Muhimu tunataka leo tupate habari mzuri, tupewe pesa mzuri, tuanze business, wenye wanaenda nyumbani tuende. Paka mimi sasa hii leo sijaenda paka nyumbani. Leo siondoki hapa, afadhali serikali wanifunge nikuwe ndani. Because niko na shida mingi, shida yangu Mungu tu ndio inajua. Watu wanataabika sana kwa akili zao. Our mental health is not stable. Kuna watu unaona hapa na wengine hawako hapa, wako na familia zao. Tuseme for example,
mtu ameoa huko South Africa, na wale saa ile vita ilitokea hawakuwa wanauliza wale wa huko, kama una bibi South African, huyo hataulizwa ama watoto. Sasa unabidi wewe ukibie. Ukikibia unaacha watoto huko na mabibi. Ngoripoteria Ensoko TV korwa ase kaunti ya Nairobi, eretariane Linet Nyambane. Abasai bagokora ubutugi baburiwe gukora uburimi bw'ugonchuriria bunenchereyemo yokoroisia mabaga yemeremo eri kwenyorera bitoki byokwegendereria se amagimabo ase boigo abangina na abasai kurase akaunti ya Kajiado nigo banyoreirwe amaigirio igoro y'echinchera chingiya cyo gukora uburimi ubutugi aya nase umukia bugukinia ligesa liendagira eri kubeka ubugimo bya ase amate y'echinsemecho. Amaigerio ayo abaretramo abasubati ngamona abasae wesokia asobonge korwa chinsemo ao che county erio komanyenchera yo kwegendereria asoboremyo buya nabo igo kinie kerengo kya mabere abo bwatani baboriwe batumekenchera yekerero erio wetanga korwa sogonjoka kwerire naryo baranyorera igesarigiya korwa semegondo yabo. My intention is actually to get access to all the ASAL communities, because we experience more or less the same challenges and we have more or less the same solutions. So it's important now we all get into kin farming, even for the pastoralists. Let them have the proper breeds that can survive longer within this environment. And that is why here in Osiligi Farm, they are being trained on many issues, including AI, artificial insemination for animals, so that they can get the best breeds that can actually grow within this community. Hiyo elimu hata sisi tutaenda, kwa sababu tuko kwa magroups, tutaenda pia sisi kuwafunza wale wengine ambao wajakuja hapa, ili tuweze hata sisi kuendelea kama wamama, kwa sababu wamama wa Masai wa zamani hatukuwa kitu, yani tulikuwa tu hatuchukuliwi, lakini venye sasa tumekuja kufunzwa hapa, hata sisi tutapata manufaa na tutaanza hata sisi biashara. Tunakosa hizo mbegu za nyasi na hizo fodders, tunakosa pia hatuna uwezo ya hiyo maji, kushika maji, hatuna hiyo uwezo. So serikali wakitusaidia, na pia hiyo hata pia tumejifunza about AI, kwamba kuweka ng'ombe awekwe mtoto through mpira. So tungependa serikali, kwa sababu mimi sina uwezo ya hiyo, wakuje watusaidie na vitu kama hizo. Otigana nayo ni igo mochando bwechindagera ne tugogenderete kwenekiwa ase kaunti ya Samburu ase bono abasaye besokirie erio gochaka oboremi obokoboke bwebiasi egati abasaye abo banyorire obonchoreri obuya bwokoigendereria batabwati mochando nde bwensi amorokereria yo ni igo boigo arengete kemeriki kiegosimekwa ase riroba nabo igo mariogoki atakire gosiarwa erio konyora rigesa rinyingi. Through World Food Program, nimeweza increase even my income. Nimeweza increase my ability even to talk to other farmers. Kitambo hata mimi singeweza kuongea mbele ya watu, but wameweza kuniempower, wameweza kunifunza mambo ya business development. So sifanyi tu kulima sababu ya kulima, na lima kitu inaitwa kilimo biashara. Program yenyewe imeweza kusaidia sana wasichana wengi ambao wako kwa miaka 18 to 35 kwa very different value chains. Zaidi ya kuwasaidia na mafunzo, wameba kupelekwa other areas kusoma zaidi. Korwa semese yetu yobonchoreria wegeta senigen soko erietariane Linet Kemto. Mwancho murigeria mbiye mona soko yarigeria ngoikomo erio nenda buno tokorera kiriboti cyaito ase kinsesa tochobotuko bwa rero na kirimbye mono ase abaliki bamangana balia basangire kiriboti asinsemo chonsi kinseto ya Kenya na koene kyang'achi abaikira senchira iyo wekerano na ase studio kwa niaba ya balia tokubwaterana na barabo Barnabas na Felistas eriteriane nedi na mora kinkubatakero botuko buya nende kinkoko basaba gendera gutigara imeyegete seni igen soko.